Ha, peugah, Bu. Peugah deh. Cit peugah kiban kisah droen keureuja dapu pata nyoe. Sabab ureueng inong jareueng, ha. Padum geupenghasilan siuroe, gaji siuroe. Hana lé gaji siuroe, gaji hana lé. Peugah hana. 50 ribèe, ya? Keureuja dari poh padum? Dari poh 8 tamong. Nyoe na toke droe, ya? Awak droe keureuja, peue droe toke? Pandai toke kan, Bang, ureueng keureuja. Oh. Atô-atô bata ada peudaroh teut. Teut hana, teut ureueng agam. Nyang pèk-pèk bata nyan, nyang cetak? Cetak nyan ureueng inong. Oh, bina dah. Ya, ini dia ibu-ibu di desa, peue uroe nyoe, Neuheun, eh? Desa Neuheun, Aceh Besar. Ini di desa ini ada tiga kegiatan ekonomi. Pertama, lancang sira, pembuatan garap, dapu bata, tempat, apa, pabrik bata, dan pemeliharaan sapi. Ha, kaya, ha. Ya, nyan awak lôn na meugoe deh, ka leumo. Ka leumo. Inoe apakah na meugoe? Hana blang, ah. Likot jih. Kureueng, ah, kureueng ie. Oh, ya Allah. Berarti rak dong bi rezeki lah ulah, ah. Ya. Okey. Meusti jih sakét waktu siuroe bak hai kerjaan. Ibantu itu okey. Ya, ada kerja. Ya, tapi awak droe mak asoe syurga bandua tu. Ya. Lam donya hèk lah, tapi lam syurga tu. Ya. Amin. Ya. Aneuk padum, lah padum jak sikula, Mak? Aneuk na nyang ka, aneuk ka tamat, Kuliah? SMP, kuliah hana jak kuliah. SMA? Tamat SMA ka tamat. Kuliah nyoe jak ka habéh cit mah hana jak. Hana jak, ah. Pai keureuja inoe? Hana keureuja teumpat, hana jak kuliah, hana jak. Oh, ya, ya. Bantu biak lu. Betul. Hana jak kuliah, hana keureuja, hana jak kuliah, hana keureuja. Kaji biak inoe. Nyoe teungoh geubi raseuki rot binoe, ma. Awak dong jinoe jroh raseuki. Rot leumo geubi. Ya, inoe kamoe. Dot ha. Inoe ka jroh cit raseuki kan rot leumo, ah. Inoe na leumo. Oh. Ya, betul. Nak kadang cit jok lé pemerintah, ha, kaméng-kaméng hana jok, anu, desa. Hana. Hana roh. Ureueng leumo. Jadi mak kan, siuroe padum neuk awak droeneuh cetak bata? Cetak bata? Ha. Nyan ék neukeureuja. Oh. Le that cit, oh. Nyan 535. 600 barô 50. Han cit, oh. Berarti padum taneuk kira? 75. Oh. Ka jeuet mak 50 ka jeuet, tapi ta palak ela bah. Inoe mandum bah. Ya, ya, ya. Lôn lhoh nyoe sama beuh. Lôn lhoh beuh, kadang teuh lôn tuléh tu kan. Trok raseuki keudroe-keudroe. Teuntèe. Lôn lhoh nyoe. Ka lheueh lôn lhoh awak droen. Ka lheueh lôn lhoh. Peue neupeugah? Oh, ci na lam dapu kiban. Ci na tulak lam dapu. Aci na tulak lam dapu mak, kiban cara neucok. Hana, ada niring lôn tu. Lôn wartawan ka leubeh 30 thon, Pak. Nyang keujeuet ka lôn tu'oh lôn, ha. Hana ngon lôn jok, Mak. 30 thon di wartawan hana berhasil lom, Mak. Ya. Oh, jadi mereka bekerja di sini. Oh, binoe geutot dah. Teuma bat kayèe pat geupeuduek? Rot babah nyoe? Oh, di keudeh ya? Hana lheueh nyoe, hana keunong droe apa? Ah, niréng, niréng apa? Ya. Ya, begini dia pembuatan bata. Jadi bata-bata ini disusun. Disusun di sini, lalu ke gerobak ini diambil setelah dibakar, nah, disusun di sini. Jadi nyang paléng dit nyang ateueh peue nyang barôh, ha? Nyang paléng dit bata nyan nyang ateueh peue nyang barôh, nyang gèt? Saban. Kon nyang gèt nyang hana patah. Nyang hana patah, nyang ateueh. Nyang ateueh, oh, berarti nyang ateueh tacok, ah. Ha, ni dia ni. Nyan saboh dapu nyan padum neuk, Mak, na 10 ribèe neuk? 10 ribèe? Oh, le. Ha. Ini dia atapnya pakai atap daun rubiah. Ini ukuran dapurnya, dapur bata ini, pabrik bata ini sekitar 3 kali 6 meter. Ya. Ini dia. Dan ini tanahnya sebagai bahan bakunya. Ini tanah. Terima kasih, Mak, beuh. Ya Allah, lebih mudah rezeki mi nyang mandua, ya Allah. Amin. Sehat, Bu. Oke, dia apa? Ini dia. Ini bahan bakunya. Ini bahan bakunya setelah dicetak menjadi bata, nanti dijemur di sana. Dijemur, setelah dijemur di situ, baru dimasukkan ke sini. Dan ini adalah tempat memasukkan apinya. Dari sini, kayu-kayu yang ada di sini, kayu-kayu yang ada di sini didorong ke sini, dibakar di sini. Jadi tebal ni dibakar di sini. Nah, dibakar di sini. Ke sini dibakar untuk memasak bata-bata ini. Nah, ada enam buah, apa namanya, enam buah lubang untuk memasukkan kayu, memasak bata-bata ini. Jadi, ini kapasitasnya 40.000 bata sekali masak. Ini dia. Dah. Dan ini setelah berproduksi dia begini dia hasilnya.